Fly away, di'r lle yma. Hedfan dan do mewn twnnel gwynt. Propela awyren DC-3 sy'n chwythu ar gyflymder o dros 110 milltir yr awr. Dyma Brad, mae e'n brofiadol iawn. Mae'n mynd i ddysgu fi bore yma, felly uh, iawn Brad? Barod i fflio. Barod i fflio. Take everything out of your pockets. Yeah. Watch has got to come off, bracelet's got to go. No necklace. I don't know what that means. All right, you're all set. Okay. Cool. Enjoy your flight. Diolch. Want them out in front of you, nice and big. Okay. Hold your body position. Ie, yeah, well i fi ddarllen hwnna, achos mae ma 'na bobl yn gallu marw yn y twnnel gwynt, felly ie, uh, yeah, gwenwch wain nos Wener, a popeth fel yna. Um, ond sneb wedi eto, ond... Gwisgo. Go ahead and throw this on. See? Rhaid i wisgo hwn. Oedd e'n edrych yn haws, ond... All right, go ahead and put your shoes back on, tie them up nice and tight. Right, mae rhaid fi ymarfer y safle i orwedd. No, okay. All right, now, bring these arms out, tuck and roll. Tuck and roll from here? Yeah. I was just kidding, just kidding. All right, you got it. Strap these goggles on nice and tight. And last, Mickey Mouse gloves. Okay. Eddie Butler! Lot i gymryd mewn i ddechrau, um, ond mae e werth wneud e achos mae pobl yn gallu marw mewn fyna, ond fi'n meddwl, fi'n meddwl byddai'n cool. Poen i braidd, ond fi'n meddwl byddai'n grêt. Okay, we got to cut here for a couple minutes just to uh, get everything prepared, get the, the tunnel started up like that. Pan newn ni ddechrau, wedodd Brad, mae'n rhaid i gyrraedd fan hyn a cael ffydd yn y gwynt neu rhywbeth fel 'na a jyst cwmpo mewn i'r gwynt. Sdim byd yna, ond y ffan enfawr yna ar llawr. Um, sy yn gallu lladd pobl, sy'n ni'n meddwl. Er bod fi ddim yn gallu gweld yn byd, um, fi'n cymryd bydd gwynt yna, achos bydde'n swnllyd iawn, ond mae rhaid ti gael ffydd a mae rhaid ti neidio mewn iddo fe, gan obeithio neiff hwnna gymryd ti lan fan rhywle, neu ti'n mynd syth ar dy fol, a na. Poeni. Fi yn poeni nawr. All right, come on in. Mae Brad, ie, yeah, mae Brad yn cool, mae'n gwneud e, mae'n neud e pob dydd, mae'n gweithio yma pob dydd. Um, felly, fi yn ymddiried ynddo fe. Mae rai fi. Fi newydd hedfan, mewn ffordd. Waw, 'na gyd lle weud am hwnna, waw, oedd hwnna yn anhygoel. Um, teimlo fel bod fi'n mynd i marw ar un pwynt pan nath e droi fi rownd. Waw, mae'n mae teimlo fel bod ti'n hedfan a mae'n... Sdim byd ti weud amdano, mae'n mae cymryd dy anadl di gyd i ffwrdd. Waw. Whew. Come on, Evan. Nice flight, Rhydian.